Nyob zoo na, hnub no peb tuaj thaij movie ntawm Maum Ntses Qav lub tsev. Nws yog Maum Ntses Qav lub tsev na, lawv tsob mab caus. Nws yog Maum Ntses Qav lub tsev. Ne, tau lub loj na. Lub no. Tshuav los peb noj soj. Saib os. Lub zoo no coj mus tib tshum ces cia li laib los. Tus zoo li no. Saib sab no thiaj pom. Yog, ua, poob pawg lug rau hauv. Poob pawg lug rau hauv. Kuv li, kuv kawg ua yam puas tau hais xwb es. Xyov, yog tias peb cov khaub ncaws ib mas kuv xav ua ib yam. Lub ko kuv ho. Saib na. Tsuas puag saum no. Muab rau kuv, muab rau kuv. Na, tso los rau kuv lauj. Saib na, lawv lub txiv zoo cas. Loj tiag tiag. Ho ces npaj no ces saib me nyuam mus de qhov twg ntxiv os. Ces koj mus de lub tom no. Lub ntawd li. Ob lub, ib lub me saum toj, lub me saum toj thiaj siav. Ua lub ntawd koj lub, koj no tsis noj yog koj lub. Koj mus rau no tsis pom koj li. Koj lub lub twg lauj? Npaj de txiv puag saud lawm. Tsev no me nyuam muab khuam kiag me nyuam ob ceg kom nqa los nqa los me nyuam pob tw. Muab nws kom voj los pem kuv na. Tsam ntau tsev. Tau lawm, lub no tsis sau loj. Kaum lub loj ho. Saib na. Ib loj tej lub me tiag tiag. Saib me nyuam ua ntuj. Twb, lub saum toj mas, neb saum toj. Tsis yog, ob lub daj daj koj hais ntawd. Cia li ob lub daj daj ntawm koj, ob lub me aiv daj daj koj rau kuv laib mas. Koj lub pem laib mas. Au lub tsis loj es koj au lub loj. Es kuv twb ob lub me aiv koj. Tsis yog na, ob lub daj daj tom ntawd mas kav liam de kiag lub tod rau nws mas. Au lub me siav yom. Me nyuam. Ua yog, au lub loj xwb me ntxhais, ua yog. Peb khaws xwb. Peb khaws xwb. Tau ob ko xwb. Lub no ntxiv kuv na, yog tus me ab lub pem na. No na, ob lub txiv no mas loj tiag tiag, ntxim qab heev na. Cov txiv mab coos no nws qab qab tas zog, nws tsis muaj yam cov me me pem tab laj yom. Cov no nws qab qab. Ces los peb noj ke, ib lub no ne. Nej ua lub me kuv los lub laj.